ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Можга карысь кык номеро нылпи садэ ветлӥсь пиналъёс удмурт кылэн тодматско. Та ласянь рос-прос ужаны кутскизы мийым сӥзьыл. Туннэ нуналлы вормонъёссы но вань ини. Удмуртие Азербайджанысь делегация вуылӥз. Мугез — шаерамы улӥсь чыжы-выжыосынызы Новрузэз пумитаны, нялтас кык шаеръёс куспын эшъяськон кусыпъёс юнматыны. Сиён-юон поттӥсь предприятиос гурт ӵошатсконъёсын кужымзэс эскеризы. «Комос Групп» огазеяськонэ пырись организациослэн тол спартакиадазы ортчиз. Туннэ Элькун тӧролэн Александр Соловьёвлэн кивалтэмез улсын градостроительной ужпумъёсъя мерлыко советлэн нырысетӥ кенешонэз ортчиз. Отчы пыро архитекторъёс, экологъёс, наука но культура удысын ужасьёс, лэсьтӥськон организациослэн кивалтӥсьёссы. Таӵе совет кылдытэмын карын лэсьтӥськон удыслэн ужъёсаз калыклэсь малпанъёссэ но мылкыдъёссэ кутон понна, керетон учыръёсты палэнтон вылысь. Огъя кужымен асьмеос ваньзэ лэсьтыны кулэ, элькунмы мед азинскоз, татын улыны капчи мед луоз шуыса, вазиськиз Александр Соловьёв. Градостроительной советлэн секретарез луиз ИжГТУ-ысь кафедралэн кивалтӥсез Валерий Грахов. Солэн кылъёсызъя, кенешлэн ужаз валтӥсез луыны кулэ генеральной планэз кылдытонэ но сое быдэсъянэ пыриськон, трос этажъем коркаосты, урам сюресъёсты лэсьтонэз чаклан, озьы ик рекреационной интыосты йылэтон но карысь инкуазез утён ужпумъёс. Тодмо ини, кыӵе сюресъёс туэ Удмуртилэн шоркараз выльдэмын луозы. Объектъёсын титул дась. Элькунлэн кивалтӥсьёсыз оскытӥзы, городлы уксё мийымлэсь ӧжыт уз сётӥськы. Март толэзь али, а уже титул каремын ини, кыӵе урамъёс тупатоно луозы. Милям ёросын ик тани мон точно тодӥсько, что самый проблемный участок милям туннэ нуналлы кыле вал сюрес тупатонэз детской поликлиника доры, Буммашевской, 96, отын детский поликлиника, а сюресэз абсолютно нокыӵе но ӧй вал. Туннэ нуналлы кутэмын, титулэ пыртэмын со объект. Россиын дырызлэсь вазь кун экзаменъёсты сётон вакыт вуиз. Туннэ математикая ЕГЭ гожъязы. Ӟуч кылъя экзаменэн ӵош таиз вань выпускникъёс понна одно ик сётоноез. Экзамен 67 улосъёсын ортчиз. 2000 пала адями экзамен гожтӥз. Математикая огъя кун экзамен базовой но профиль люкетъёслэсь кылдытӥське. Туннэ сое ваньмыз сётӥзы. Нош 26-тӥ южтолэзе тодон-валанзэс возьматозы но азьланяз дышетсконазы математикаез кутӥсьёс. География но литературая экзаменъёс ортчозы 28-тӥ южтолэзе, 30-тӥ южтолэзе, ӟуч кылъя но мукет тодметъёсъя. Можга карысь кык номеро нылпи садэ ветлӥсь пиналъёс удмурт кылэн тодматско. Та ласянь ужаны кутскизы мийым сӥзьыл. Туннэ вормонзы но вань ини. Нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс адӟиз Валентина Русаева. Удмурт калык, солэн улэм-вылэмез, сям-йылолъёсыз — ваньзэ сое адӟыны, тодыны быгато та нылпи садэ ветлӥсьёс. Анай кылэз дышетон кылем арысен кутскиз. Туннэ пӧртэм книгаос но изданиос вуо ини. Выль аре выль книгаос, кудъёссэ нылпиос туж шумпотыса учко. Соос яркытэсь, чебересь, лыдӟоно кадесь, нылпиослы кельшо туж. Та дырозь нылпи садэ ветлӥсь пиналъёс удмурт калык сярысь музейысь гинэ тодылӥзы. Туннэ нимысьтыз занятиос но ортчыло ини. Урокъёсты муромытыны юрттысалзы на кылэз дышетонъя ӵектон-дэмланъёс но. Кыӵе ке но разработкаос тани удмурт кружокез, ну, соос ӧжыт, и тани со луысал ке, каньылгес но луысал, кадь мыным. Нылпиос учкыло соосты, лыдӟиськомы выжыкылъёс, выжыкылъёс но соос тӥни куд-огез валало бере, соослы тунсыко потэ. Выжыкылъёс, кылбуръёс, калык шудонъёс — ваньмыз туннэ юртто анай кылэз дышетыны. Тодэм-валамзэс пиналъёс пумен калык азе но поттыны дӥсьто ини. Ӟуч соламы, кудӥмы, поке отын куремы, возьматэ туннэ анай, шуэ: пие, учкы ай, чипымы мынэськытысь потыны выре пусысь. Учкисько но паймисько, валам ай, мон тӥшисько, потыны мон со потэм, нош кызьы отчы пырем? Таӵе быгатӥсь пиналъёс туннэ тросаз нылпи садъёсын но вань, дыр. Ӵапак соос понна радъясько пӧртэм элькун ужрадъёс но. Можгаысь кык номеро нылпи сад но дӥсьтӥз ини пыриськыны элькун фестивале. Пыриськимы куинетӥ элькун нылпи фестивале, кудӥз ортчиз сӥзьыл кылем арын, кудӥз нимаське «Пичи чеберайёс но батыръёс» шуыса. Нылпиос туж асьсэзэс умоен возьматӥзы. Ми асьме нылпи садъёс пушкын Можга карамы куинетӥ инты таин басьтӥмы. Озьы удмурт шудонъёс пыр, тӥрлык арбериосын тодматскыса, пиналъёс дышето удмурт кылэз. Та урокъёс нылпиос пӧлын школае мынэмзы азьын ортчо. Оскем потэ, пичи пиналъёслэн ёрос конкурсын вормемзы но удмурт кылэз дышетыны мукет нылпиосты но лӧпкытоз. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын сюлмаськытӥсь югдур возиське урмон висён ласянь. Та нуналъёсы Балезино ёросын урмем ӟичыез кутӥзы. Висись пӧйшур Падёра гуртысь одӥгаз азбаре пырыса пуны вылэ омырскем. Ӟичыез ыбыса ветлабораторие келязы. Отын лэсьтэм йылпумъянъёсъя тодмо луиз, пӧйшур урмон висёнэн черламын шуыса. Туэ Удмуртиын урмон висёнэн черлан 15 учыр пусъемын ни, отысь ньылез Балезино ёросын. Висён тужгес но трос шараяське ӟичыос пӧлын. Со сяна, бадӟым кышкытлык вайо кузётэм пуныос, соос кыр пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько. Озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Висёнлэсь эмъюм ӧвӧл на, соин ик та черлэсь утиськонъя одӥгез амал — прививка пуктон, шуо ӧнерчиос. Удмуртиысь азербайджанъёслэн «Достлук» огазеяськонзылэн ӧтемезъя шаерамы вуылӥз Азербайджанысь нимо-дано делегация. Соос пӧлын политика, экономика, культура но наука удысын тыршисьёс. Куинь нунал ӵоже ортчизы пӧртэм пумиськонъёс, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс. Навруз удмурт кылэ берыктӥське выль нунал шуыса. Азербайджан калыклэн та одӥгез яратоно праздникез. Удмурт музъем вылын ас улосчиосынызы сое пумитаны куноос понна мугез гинэ луиз. Нош валтӥсез герӟаськемын Удмуртия но Азербайджан улосъёс вискын эшъяськон кусыпъёс юнматонэн. Самое главное, это наша сама миссия заключается в том, что мы должны внести свой вклад двусторонним отношениям, улучшение двусторонних отношений. Между Азербайджаном и Россией очень такой хороший политический диалог. У нас экономические отношения у нас очень сильно развиваются. Александр Соловьёвен пумиськонын эскеризы экономика но культура удысъёсъя кусыпъёс юнматон сярысь юанъёсты. Азербайджанысь вылӥ делегацилэн асьме кивалтэтэн тодматскон визит вал бере, уж кагазъёс кутэмын ӧвӧл на, но куд-ог ӵектосъёс матысь дыре улонэ пыӵаны быгатозы ини, одӥгез соос пӧлысь герӟаськемын литератураен. 2015-тӥ ар со литературалы сӥземын, соин ик малпанэ вуим сыӵе отдельный тоже проект лэсьтыны, берыктыны азербайджанский кылысь удмурт кылэ но ӟуч кылэ пӧртэм туала произведениез. Нош и удмурт кылысь, ӟуч кылысь татысь кин прозаикъёслэсь, кылбурчиослэсь произведениез берыктыны азербайджан кылэ. Азербайджан диаспора Удмуртиын одӥгез бадӟымез луэ, асьме шаерамы соослэн лыдзы 10 сюрслэсь трос. Соин вераськон вал Удмуртиысь но Азербайджанысь каръёс куспын вынныко кусыпъёс юнматон пумысен но. Я думаю, что это либо это Завьяловский район, либо это будет город Ижевск с побратимом в Азербайджане, с городом. Поэтому место есть, работы достаточно. И будет ответный визит в Баку, я так понимаю? Естественно, как только приглашение получим, поедем. Договоримся о дате и поедем. Пумиськон ортчиз шуныт мылкыдын. Куноос буш киын ӧз лыктэ, озьы ик асьме дорысь но кузьымъёсын кошкизы. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вашкала удмурт гуръёсъя «Чакара» фестивальлы дасяськонъёс кутскизы. Туэ со куатетӥзэ радъяське но ортчоз гужем Башкортостанысь Калтасы ёросын Чакара гурезьын. Шутэтскон нуналъёсы радъясь комитетлэн ёзчиосыз нырысьсэ люкаськылӥзы. Фестивалез радъянэн герӟаськем ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Кызьы со ортчоз шуыса, кӧня регионъёс пыриськозы шуыса. Татын туж трос калык люкаськылоз, участникъёс но и учкисьёс но, потому что со впервые татын Башкортостанын сыӵе бадӟым масштабный ортчоз вот как раз фестиваль «Чакара». Фестивалез куать ар талэсь азьвыл радъяны кутскиз Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы. Нырысь отчы пыриськылӥзы Башкортостанысь, Пермь шаерысь но Удмуртиысь гинэ коллективъёс. Собере бордазы итӥськизы Татарстанысь, Марий Элысь, Киров но Свердловск улосъёсысь удмурт лулчеберетэз утисьёс. Фестивалез инкуазе выжтон ӵектослы эшшо но вылӥе ӝутскыны юрттоз, оско сое радъясьёс. Сиён-юон поттӥсь предприятиос спорт ӵошатсконъёсын кужымзэс мертазы. «Комос Групп» огазеяськонэ пырись организациослэн тол спартакиадазы ортчиз. Куасэн бызьылонъёс, волейбол, ӝӧк выл теннис но шашкаен шудонъёс радъяськизы Вотка ёросысь Италмас каргуртын. «Комос Групп» агрохолдинглэн спартакиадаезлэн тол люкетаз тужгес но ӟырдыт куасэн бызьылон трассаын. Та амалэн вожвылъясько ваньзы: кышномуртъёс, воргоронъёс, нимаз ӵошатско огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы, бадӟым но пичи нылпиосын семьяос. Кезысь сыр поттонъя заводлэсь данзэ трос аръёс ӵоже утё ни главасскихъёс. Соос зэмос спорт кизилиос. Туннэ но финише нырысетӥ вуизы. Сыр заводын гинэ ӧвӧл, шуод-а, мар-а, бен, районын но, сыр заводын но, республикын но тодмоесь. Турттӥськомы нырысетӥ но, нырысетӥ инты басьтыны зол туж дасяськоно. Ну, али егит семьяос но, мастер спортаос вань, а куке ми старшиен пиенымы и средненыз бызьылӥмы ке, куинь пол Россиез выиграть тӥмы и куать пол Удмуртиез. Висисьёслэн куараоссы уг чалмо волейболэн шудонын но. Кезысь команда кужмоосыз пӧлын. Туэ но соос финалэ потӥзы. Но Глазовысь комбикорм поттонъя заводлы келяса кыкетӥ интые выжизы. Дасяськонъёс юнме ӧз ортче, пьедесталын инты сюриз. Спорт огазея, адямиез кыдатэ, кужым сётэ. Со шӧдӥське уж вылын но. «Комос Групп» ас удысаз азьмынӥсьёс пӧлын. Спортэн тунсыкъяськон огазеяськонъёсын арысь аре йылэ. Таӵе бадӟым милям кадь организациосын обязательно кулэ спортъя уж. Со туж, потому что калыкъёсты ӵошатэ. Милям гужем но толалтэ бадӟым спартакиадаос ортчо вань цехъёс пӧлын. И цехъёс пӧлын милям ведь Киясовын но вань, Уваын но, Тукляын милям ужасьёсмы, и ми туж синямында ар вискын ӵошен. Спортэз азинтон «Комос Групплэн» мерлыко политика нуон ужаз бадӟым инты басьтэ. Компанилэн валтӥсь директорезлэн Андрей Шутовлэн верамезъя, агрохолдинг чакла продукцизэс вузаса басьтэм табышлэсь ог люкетсэ нылпи спортэз азинтонлы висъяны. Спартакиадалэн тол этапаз Кезысь спортсменъёс витетӥ интые потӥзы, огъя чотамъёсъя ньылетӥ интыын. Нош нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ интыосты люкизы Глазовысь комбикорм поттонъя завод, «Восточный» огазеяськон но «Удмурт птицефабрика». Вуоно пумиськон ортчоз ни табере гужем, спортсменъёс люкаськозы спартакиадалэн гужем люкетаз. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.